Egama lami nginguLebani Sirenje, ngiqhamuka ngaseGoli. Ngilamalanga amabili ngilana, ngizo jabulela ingane lezi ezibonise ubutshitshi bazo. Ngalesi sikhathi kunzima kakhulu ukubona abantwana bebaningi kangaka besasengamatshitshi beziphethe kahle. Ngibonge usiko lwakwaZulu oluyingqophamlando olubonisa ukuthi abantu abamnyama kumele baziphathe kanjani. Lami ngingubaba wengane ezamantombazana, ngilesifiso ngokuthi ngelinye imini lami ngizibone zilana. Ngilokudweba imidwebo yami ikakhulu umuntu uma esedlulile emhlabeni, kodwa ke namhlanje ngithe ngize ngizodweba isilo sisaphila, ngibonise ukuthi ngisikhonze kangakanani ngemisebenzi esiyenzayo esokukhuthaza amasiko ukuthi aqhubekele phambili. Ma ungabheka lesi sithombe engasenza, sikhotheme isilo iminyaka emine edlulile. So lo nyaka ngithe hayi, mangenze umntwana uMisizulu, ngizozibonakalisa lami ubuciko bami, because ubuciko bezandla labo kufana le culture yethu. Isithombe sami sokugcina engisenze namhlanje ngesokubonisa ingane ezibuya emhlangeni ziphethe imihlanga yazo, nazo ziziqhenya ngokuzigcina kwazo zize ziyoshada. Ngibonga kakhulu ukuthi lami ngibe lethuba lokuthi ngibe phambi kwabantu abaningi kangaka ngisenza umdwebo yami emihle kangaka. Ngiyajabula ukuthi la nyaka ozayo ngikhanye ngilana again. Ngiyabonga kakhulu ithuba.